Maaf jika aku selalu membuatmu sakit selama 9 bulan berada di perutmu. Ibu, maaf jika aku selalu menangis saat aku lapar dan haus. Ibu, maafkan aku jika aku selalu merepotkanmu di saat aku belajar berjalan. Oh, Ibu, terima kasih. Engkau telah mendengarkan ocehanku saat aku mulai belajar berbicara. Ibu, kini anakmu telah menjadi dewasa. Maaf jika anakmu ini tidak akan pernah mendapatkan waktu untukmu. Maaf jika aku membuatmu merasa kesepian tanpa perhatian dari anakmu ini. Aku pun tak pernah bisa membalas semua kasih sayangmu sejak berada di kandunganmu. Sampai pada akhirnya aku tersadar bahwa engkau telah tiada. Aku hanya bisa berdoa untukmu, Ibu. Engkaulah salah satu orang yang selalu mencintaiku dengan tulus dengan sepenuh hati. Aku takkan pernah menyesal hidup berasal dari rahim. Dengan cinta dan kasihmu yang engkau telah berikan padaku di dalam sholat, aku hanya bisa berdoa. Ya Allah, ya Rabb, ya Allah, ya Tuhan, dekatkan selalu dia di sisimu. Jauhkan dia dari api nerakamu, ya Allah. Ya Allah, jagalah dia di sana, ya Allah. Kami ini merindukannya, ya Allah. Tolong jaga dia baik-baik di sana, ya Allah. Dalam hati, anakmu ini hanya bisa berkata, terima kasih, Ibu, untuk cintamu yang telah kau berikan pada kami, untuk kasih sayang, untuk semua jasa-jasamu yang kau telah berikan pada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.